Hai kawan, balik lagi dengan saya di channel Dimas Putra. Oke, kali ini saya akan men-share tutorial cara membuat nama di Picsay Pro. Sebelum itu, buat kalian yang belum subscribe di bawah ini ya. Jangan lupa. Oke, kalau sudah subscribe, kita lanjutkan. Oke, pertama kalian buka Picsay Pro, lalu klik get a picture, terus new blank picture, pilih 480 dan 550, lalu background color pilih warna putih. Kalau udah, checklist, terus script. Nah, setelah itu kalian kasih stiker, klik stiker, terus basis space, pilih yang bulat, terus pilih yang ini, yang tengahnya putih ya, atur. Nah, kemudian kita pilih hatch and helms, pilih ini, atur lagi. Nah, kalau sudah begini, kita ubah warna pakai ini ya, jadi abu-abu. Caranya klik icon ini, terus efek, terus black and white, geser. Nah, kalau sudah seperti ini, kita checklist, terus kita kasih nama, klik stiker, title. Oh ya, untuk font kita menggunakan font oleh script caps bold. Untuk fontnya saya sediakan di link deskripsi ya. Atur lagi, terus. Nah, kalau sudah, kita klik stiker lagi, terus klik print and stamps, terus klik ini, pilih warna hitam. Maaf. Maaf, susah guys. Nah, kita atur ke sini, atur. Bentar. Nah, kalau sudah seperti ini, kita blend with background ya. Caranya klik efek, blend with background, terus checklist. Ini juga sama, klik efek, blend with background, checklist. Sama seperti itu ya, sama seperti tadi, blend with background, blend with background. Nah, kalau sudah seperti ini, kita klik efek, insert picture, galeri. Untuk mentahannya saya sudah sediakan di link deskripsi ya. Checklist,
Go to file, checklist, cut out, terus pilih blend mode, kita pilih multiply. Oh maaf ya, sedang ada yang komat, bentar. Checklist. Kalau sudah begini, klik efek lagi, insert picture, galeri, pilih yang ini ya, warna-warni. Pilih lagi, scale to file, checklist, blend mode, multiply lagi, checklist lagi, efek lagi, insert picture, galeri. Nah, kita potong ya. Maaf berisik, rumahnya di pinggir jalan. Kalau sudah gini, klik checklist, ini ke bawah, tarik, tarik ke atas sampai sini. Kalau sudah, checklist, klik cut out, terus blend mode, multiply lagi. Nah, bentar. Oh iya udah. Nah, sekian saja tutorial dari saya. Semoga bermanfaat. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.